Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Un felis mainta, awe nos ta riba djaweps 26 di november 2020, esei tambe ta duna nos e dia ku mundu ta selebrá Thanksgiving. Awe ta e dia pa ta gradesido di gratitud i Pa para un ratu ketu riba tur lokenan ku bo tin, i manera semper mi ta bisa hasta e lokenan ku bo no tin ainda. Pues mi ta spera ku awe ya kaba balanta i yama Dios danki pa e rainbow, ki ta rainbow na papia e regenboog, mi no sa ki ta rainbow na papiamentu, ku awe mainta nos a lanta kuné i ku sigur ta un símbolo di speransa i ku tempunan mas mihó ta na kaminda. Esei pa ami sigur ta loke e rainbow ei ta nifiká. I awe tambe nos ta lanta ku un solo ku ta bringa ku e nubianan pa asina e por iluminá nos i duna nos un mainta yená ku lus, klaridat i positivismo pa asina nos por bai dor di e djaweps aki. I kòrda, awe ta Thanksgiving, bèrdat nos ta para ketu riba e echo pa nos ta gradisido, famianan ta bin huntu por ta e aña aki di un forma diferente den un grupo mas chikitu, pero no ta e di ultimo djaweps di luna so nos di november so nos mester kòrda riba e parti aki, nos mester ta gradisido tur dia i tur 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 momento. Un felis mainta na abo ku ta sigui nos via Boneiru, Kòrsou, Aruba, Saba, Statia, Hulanda, Merka òf kualke otro parti di mundu i tur esnan tambe atraves di e página di Facebook di Dutch Caribbean TV. Un felis mainta tambe na tur e televidentenan ku ta wak via di Cura Watch. Great ku boso ta ei ku bo ta laga sa ku bo ta sintonisá awe. Danki pa sigui nos tambe riba nos pagina di Instagram ku ta Awe Bonaire i semper ora bo ke kompartí algu ku nos bo por hasi esei atraves di nos email adrès ku ta awebonaire at gmail dot com. Ayera e dia pasá mi forbei gewoon mi a bisa bèrdat 25 di novèmber bon nos a kibra un luna nos a pasa e 30 dianan dus awe falta eksaktamente 29 dia pa nos selebrá Pasku i algu ménos, algu mas ku un siman pa nos muchanan por haña nan regalonan di Sinterklaas. Dus mi ta spera ku abo ya kaba ta den e esfera di fin di aña, e sintimentu di e dianan di fiesta ku ta aserkando. Ora bo mañan ta Black Friday i tin hopi ya kaba ta e lokalidat i establesimentunan ku tin henter e siman ku ta pasando aki diferente promoshonnan pa por selebrá. Kada be ku bo sa ke. El a bai. Dus esei so ta e tip ku mi ke kompartí ku bo awe. Mi hinta, dus laga nos gasta responsabel den e dianan di fiesta aki paso whatever si 2020 pasa, 2021 ta bini i bida ta kontinuá i nos mester tin tur kos pa nos por sigui dor di e dianan I e aña ku ta bai bin aki. Un post ku sigur a yama mi atenshon ultimamente ta bisa, Na 2019 tur hende tabata bisa binti binti ta ta bai ta nan aña. Awor aki mi ta mira nada di eseinan ta tuma lugá riba medianan sosial. Kiko ta miedu nos tin di kiko binti 21 por trese kuné? Ah, laga nos djisa ta prepará pa tur kos, pa e bon i e malu, paso nada no ta dura pa semper. Bon, nos tin para kompartí ku bo tambe nos update di kasonan di Covid 19 na Boneiru. Sifranan ofisial ku nos tin te ku ayera djarason 25 di novèmber 2020. Kon nos kasonan ta te ku awor aki? Nos tin tres kaso aktivo, tin un total di 2645 tèst ku a wòrdu Hasí i 2503 a sali negativo, pues un total di 142 kaso positivo. 136 persona a rekuperá te ku awor aki i tin 29 persona den karentena i sero persona hospitalisá. A hasi 13 tèst i tur e 13 tèstnan aki su resultado. Ta negativo. Pues sigur ta un informacion great pa nos por ricibi, pa nos por comparti cu bo riba e mainta aki di djaweps 26 di november. Corda si e yamada ta keda cu si bo tin cualke sintoma relaciona cu covid 19 pa bo por tuma contacto o sea cu bo dokter di cas of cu a Departamento di Salubridad Publico na number di telefon sero ocho shen sero ocho shen. I si bo no tin yun síntoma, importante ta pa bo kuida bo mes, tene bo mes na e reglanan di higiena personal, kòrda laba man ku regularidat, kome sufisiente, sosegá bon i tambe tene distansia. Si nos ta den un lugá ku ta un tiki crowded, kòrda bisti nos tapa boka pa asina konhuntamente nos kuida nos mes i kuida otro i pa tene e sifranan en todo kaso di covid 19 na Boneiru mas kontrolá ku ta posibel. No skonde sí, paso resultado por bin solamente ora bo enfrentá e situashon. Bon, ku esaki tambe nos yega momento pa nos drenta den nos tópiko di awe. Nos ta bai kòmbersá tokante famia. Awe ta Dia Nashonal na Merka ku nan ta para ketu riba salú familiar, riba salú di e mucha, di e mama, e tata, famia den su totalidat. I djis aki ratu nos ta bai kòmbersá Ku nos invitadonan den nos sekshon di entrevista ku ta pareha Domacassé, Herbert i Marilena Domacassé riba e punto aki, riba famia. Pero nos tur ta mira e desaroyo ku famia bin ta pasa dor di dje for di komienso di humanidat te ku awor aki i ku mas i mas ta e nesesidat pa pone atenshon, ami ta yam'é pa bai bèk kon famia tabata funshoná. Mi mes no ta kere Kisas paso mi no ta den e e e e area ei pa mi por asepta esei, pero echo ta ku antes e mama, e hende muhé tabata keda kas i tabata kuida di su famia. Awor aki nos ta mira ku e famia a desaroyá i e hende muhé tambe ta traha i hopi mas ainda ta bira e famianan ku ta di mayornan soltero, osea mama òf tata ku nan so ta kuida i lanta nan yunan. Pero famia ta ta enserá yu. Kiko ta famia? Ki ora nos tin un famia? I kon importante ta pa nos tin famianan saludabel? Desde esei tur esaki nos ta bai kòmbersá ku nos invitadonan mas aki ratu, pero awor aki mi ke kompartí huntu ku bo e video aki ku ta papia di e importansia di famia den e era ku nos ta bibando aki. For me, my philosophy is if if I'm not working on it, then it's not getting done. And then my career is on hold because I'm the one who has to do it. If you want a great career, you have to pursue your passion, you have to pursue your dreams, you have to pursue the, you know, the greatest fascination in your life. Oh no, you're going to write another book? And I went, honey, what's the problem? This is my ministry. It's my work. It's what God has gifted me to do. We make money at it to some degree. And she said, but Larry, every time you write a book, you're so obsessed with your book, you have no time for me. It's the time, it's the scarcity of time because we think we only have so much time, so everything becomes stressful. Oh my God, I gotta get this done. I gotta get this done. I got this done. And we're reacting our lives to really false deadlines. And here's the worst news of all our children sense we're out of control. I do find it difficult to talk to my parents because they put a lot of pressure on me saying I can tell them anything. But that just makes me feel like maybe they just want to know and I'm not so sure if I would want to tell them. So, because of that reality, now we really need uh, further constant effort uh, to create happier humanity, happier century. What do happy families do right? And what can I learn from them to make my family happier? Call your mom, call your dad. If you're lucky enough to have a parent or two alive on this planet, call them. Don't text, don't email, call them on the phone. Tell them you love them and thank them and listen to them for as long as they want to talk to you. You see, Barack and I were both raised by families who didn't have much in the way of money or material possessions, but who had given us something far more valuable their unconditional love, their unflinching sacrifice, and the chance to go places they had never imagined for themselves. The sense of family comes from the commitment we make to each other, to work through the hard times so we can enjoy the good ones. It comes from the love that binds us. That's what makes a family. E questo è importante eh? nelle famiglie, saper perdonarsi. And for me, my definition of family, well, that's the people who open that door. The different races, different color, same emotion, same desire, want peace, want happy life. That story perfectly captures for me the final lesson that I learned. Happiness is not something we find, it's something we make. Family is not something, it is everything. Felisidat no ta algu ku nos ta haña, pero ta algu ku nos ta krea. Pues awe den nos programa nos ta spera sigur huntu ku nos invitadonan nos por duna bo tips pa asina bo por krea e famia ku abo tantu ei ta anhelá òf mehorá e famia ku bo ta den dje. Papiando di mehorá, krea, reuní, nos tin nos rekomendashon di awe sigur pa nos ban kompartí ku bo i e ta Hopi straño, sigur pa nos y por ta hasta den e situacion di covid cu nos ta den pa papia over di family reunion, pero ta great semper pa mira ora famianan bin hunto. Y e famia aki, the Royal Tettenbuns, a bin hunto despues di 22 aña. Ban cheke. Got a minute? What are you doing here? Uh, I need a favor. I want to spend some time with you and the children. Are you crazy? Well, wait a minute, damn it. Stop following me. Well, I want my family back. Well, you can't have it. I'm sorry for you, but it's too late. There were three extraordinary children in the Tenenbaum family. Margot Tenenbaum was an acclaimed playwright and won a Pulitzer Prize in the ninth grade. What'd you think, Dad? Didn't seem believable to me. Richie Tenenbaum was a champion tennis player ranked second in the world by age 17. Chaz Tenenbaum was a financial expert and started buying real estate in his early teens. I said sell it, yeah. Well, I'm on my way. They were brilliant. They were famous. They were unlucky enough to be the children of a man named Royal Tenenbaum. He also stole bonds out of my safety deposit box when I was 14. Now, for the first time in 22 years, they are all living together under the same roof. I hear you're dying. Oh, how long are you gonna last? A month, a year? I've got six weeks to set things right. I want this family to love me. Right, Lisa. You know who I am? I'm your granddad. His name is Royal Tenenbaum. You told us he was already dead. Let's hit it. How are you feeling? I'm having a ball, scrapping and yelling. You stay away from my children. Do you understand? My God, I haven't been in here for years. Hey! Are you listening to me? Yes, I am! Mixing it up. Are you trying to steal my woman? I beg your pardon. I want you out of my house! Oh, yeah? Right on! Loving every minute with this damn crew. What's so funny? It's these little expressions of yours. I don't know what you're talking about, but I'll take it as a compliment. How interesting. How bizarre. 30 years ago, I was knifed in a bazaar in Calcutta. He carried me to the hospital on his back. Who stabbed you? He did. Bon, check nos rekomendashon sigur pa bo por hari un ratu pero tambe haña hopi informashon tokante di famia, spesialmente family reunion. Bon, nos tin pa kompartí ku bo tambe pasobra ayera despues di nos programa nos a ripará riba social media e notisia kaminda ku e un di Eric su hungadónan faborito òf no Eric a a fayesé ayera. No, mundo di futbòl di bèrdat tabata di luto i ta di luto ainda ku fayesimentu di Diego Maradona. This was the goal that made Diego Armando Maradona, a spectacular 60-meter weave through five English players. In 2002, it was voted the best goal in World Cup history. But there was another goal scored only minutes earlier with his hand that made him an instant football legend. The hand of God, he cheekily called it afterwards. But the referee hadn't seen the foul and allowed the goal. Argentina went on to win the World Cup in 1986. Born in a shanty town outside Buenos Aires, the footballing legend was only 10 when his talent was spotted. At 16, he started his professional career, playing for Boca Juniors in Argentina before setting Spain and Italy alight with his skills. But 15 years on, some of the shine was taken off his glorious reputation when Argentina lost the 1990 World Cup to West Germany. Less than a year later, Maradona was suspended from football for 15 months after failing a drug test for cocaine. He was sent home from the 1994 World Cup after again testing positive for drugs. In 1997, Maradona retired from professional football and has since been blighted by ill health and weight gain. In 2004, he had to fight for his life after a heart attack. In retirement, Maradona also became more outspoken. In 2005, he joined a left wing protest train outside the Summit of the Americas, denouncing the presence of then President George W. Bush. It's a great honor to be an Argentine and to board this train to condemn this piece of human trash, George W. Bush. In 2008, he made an unlikely comeback as Argentina's coach after having inspired an entire generation of players. I'd love to play again, but my time has passed. But after a quarter-final exit at the 2010 World Cup in South Africa, Maradona was ousted, ultimately picking up another coaching job with the United Arab Emirates club Al Wasl. Over the years, he has remained idolized in Argentina and around the world as one of the best players to have ever played the game. Bon awor aki imagennan videonan lo laga nos recorda Diego Maradona cu a fayece ayera na edad di 60 aña. Dunando tambe nos pronostico di tempo danki na KNMI DC pa esaki balido pa Boneiru for di awe djaweps 26 di november te cu mañan djabierne 27 di november. Nos tempo ta indica cu e ta parcialmente nubla cu de bes en cuando un awaceru. E temperatura maximo lo ta aproximadamente 30 grado Celsius y e temperatura mínimo mas o menos 26 grado Celsius. E bientu ta supla oost i ta moderá te basta fuerte ku forsa kuater te ku sinku. E altura di ola ta entre un pa dos meter. I e altura di ola ta bálido pa laman grandi. Un chèns chikitu pa awaseru, des tene bon kuenta ku esaki. Nos ta bai pa un pausa, ora nos bini bèk awe ta kontinuá ku nos invitadonan Herbert i Marilena Domacassé. Bèk un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pa curso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques. Un bon team building, bo promoshonnan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo video pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Lovers Ice Cream Parlor Bonaire tin su End of the Year Special. Pasa busca bo Caribbean Lovers pa solamente sinku dòler. Bálido di binti di novèmber te ku binti di desèmber. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon, nos ta bek den bo programa awe riba e djaweps aki 26 di november y nos ta bay combersa cu pareha Domacassé, Herbert y Maria Elena. Hunto cu nos, ami ta yama nan hopi tempo caba, tio cu tante, dus mi ta bay hacié pasobra esey ta sali mas natural. Un felis mainta tio Herbert, felis mainta tante Elena y bon bini den awe. Danki pa oportunidad, danki pa invitacion. Nos ta contento di por ta hunto cu bo. Tambe mi kier a felicita bo e programa, un programa cu aparentemente cogiendo acogida tremendo. Pues great di por ta hunto cu bo un rato den programa. Danki cu por ta hunto cu bosan awe mainta. Specialmente na bo y sobra televidentenan nos ta bisa un happy Thanksgiving. Exactly, exactly. Ki dia mas bunita pa nos por combersa tocante famia y importancia di famia ora Ya, e e fecha di awe souiso ta brinda e oportunidad y eigenlijk ta exigi nos un tiki pone atencion riba nos nos famianan. Boso dos tin 48 aña casá, mi kere tur hende sa con mi ta haci yega dies, ok, pero en todo caso, nan tin 48 aña casá. E prome pregunta cu ta brinda den mi cabes e rei, con a logra esey? Sí. Y felizmente casá nos tin cu A ver si, enamorados. Ke tu bai, ke tu bai. Mi ta kere punto importante ta berdad di a sali for e punto di bista berdad di nos Creador di cu ta duna nos e forsa prome, e sabiduria, e e amor pa otro, e pasenshi pa otro. Y un un punto masha importante cu nos ke awe mainta enfatisa riba dje pa recomenda haltu ta comunica cu otro, papia cu otro. Asina dus eigenlijk bo ta haña e oportunidat di kompartí ku otro i di trese temanan riba mesa ku bèrdat na e momento kisas ta un tiki inkómodo pa otro pa por dil kuné tambe. No laga E e puntonan ei krea rais di bira iritashonnan i bira problemanan den nos bida oro ku por trese bèrdat konfliktonan i ku awendia si nos mira rònt bèrdat ku tin asina tantu matrimonionan ku ta konfrontando e situashonnan ei ku ta hasi tambe ku e famia bèrdat no ta realisá e felisidat ku eigenlijk el a wòrdu kreá p'e. Dus di pa por ta felis, di di bèrdat tin un ambiente agradabel, bo abo ku bo kasá pero awor e yunan ora nan presentá pa realmente bo tin e famia ku lo bèrdat nos tur eigenlijk di naturalesa nos tin e deseo di ta forma parti di e famia. Exactamente. Tante Lena, for di punto di bista di hende muhé, no? Kiko ta importante pa un hende muhé tin na momento ku e ke forma un famia? Ok, promé kos bo mester ta honesto, esei ta algu masha importante, anto bo mester por risibí pero duna tambe. Risibí i duna. Anto anto kon pasobra hopi bia komo hende muhé bo sa bo ta tende bo ta Bo tin e neiging di duna pasobra bo ke pa e kos kana òf bo ta lanta komunidat ta bisa bo esei ta bo responsabilidat ta bo tin ku zòrg pa kas ta nèchi bo tin kuminda pa e yunan ta bon bla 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 anto bibia bo ora ora e yega momento pa risibí yega bo no ta ni habrí pa risibí entonces kon bo ta tene e balansa ei? Bon den nos geval tabata fe kuminsamentu huntu nos a Comparti tur cos, no? Abo ta sesa aki, ami ta sesa aya. Interesante. E punto di mas pret den nos cuinsamentu tabata cu Herbert mester a cologa paña na waya pafó. Anto esei e ta ta gusta. Anecdota. Anto e ta ta haci ora nochi, ora niun hende ta wak. Ya, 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 ya. Dus el a find su way si pa pa cumpli cu e afspraaknan cu cu a wordo haci. Pero e ora ei, ora nos papia di famia, hopi bia nos ta mira Un mama, un tata ku yu. Esei ta famia? Ya. Bon, esei ta un di e tipo di famianan, bèrdat, ku nos ta akseptá komo famia. Esun ku Dios a krea, bèrdat, mama, tata i yunan. Pasobra nos tin ku keda referí na un kreashon spesial e ta ta, dus pa mira, bèrdat, aki bou den e famia ta manera un potrèt di shelu, bo sa, dushi, mama, tata i yunan. Pero lógiko bo por tin situashonnan bèrdat ku no tin yu. O bo tin situashonnan tambe ku hopi bia e rumannan ta aserká o bo tuma un yu huntu ku bo lanta den bo famia ku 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 en bèrdat ami lo deskribié ta e e konfortabilidat di por tin e amor ku otro di kompartí un kas, kompartí bou di un dak huntu. Esei lo mi deskribí komo un famia. Anto lógiko djainan bo tin awendia kultura ta denominá famia asina tantu otro formanan. Ami loke para keto na esun di mama, tata i yunan. Pasobra mi ta kere kada unu tin su ròl espesífiko ku Papia Dios bèrdat a krea pa nos kompartí ku nos yunan oro. Ah, e pregunta ta bin paso esei ta loke bo ta mira hopi bia i e tin hèbè trese dilanti bo tin parehanan ku no tin yu. E rei nan no ta un famia? No, e tòg algun bo bisa esei. Hopi biaha bo ta haña bèrdat e situashon físiko ku por ta no por yega na esei. I kiko bo ta haña hopi biaha tambe e tendensia pa krea un subrino ta drenta den e kas poko poko bou di e dakinan ku bèrdat tambe nan ta konsiderá i inkluí. Pero esei ta no ta nifiká ku e dos hendenan ei tambe por ta realmente un un refleho di un famia. I hopi biaha bo ta mira nan tambe ku nan ta bai ta envolví nan mes tambe ku aktividadesnan ku ta mustra di e famia. Pues pa nan sinti nan mes parti tambe di e kos aki. Pasobra ta algu ku bo ta sinti. Pero bèrdat e tambe ta un famia. E ta un famia. E esposo i esposa huntu bou di un dak. Tin e mesun retonan ku nan tin ku kana kuné komo matrimonio i solamente por ta e yu no ta ei. Pero atrobe nan ta disidí na kaminda ku por ehèmpel mi ta sinti si hopi bia tendensia ta ei foral si ke señora e momento e esposa ta buska kontakto tòg ku un subrino, un konosí, un bisiña ku e ta duna su amor, ku e ke duna. Pasobra ta esei nos ta wòrdu kreá p'e bèrdat pa nos por duna e amor einan konstantemente. Pero si, nan ta un famia, kon bo laga. Ok. No, eso ta importante pasobra pa ami un famia ta fo'i ora e e hòmber ku e muhé ta huntu, anto esei kaba ya ta un famia. Ta Anto e inisio. e yunan e yunan ta adishon na Bendishonnan ku bai. bendishonnan ku ta ku ta wòrdu añadí na na e plachi ei. Korekto. Òf na e palu ei, frutanan E di palu. fruta ei, Na mi si. bisa na mi bisa di e forma ei. Awor nos ta den un un temporada, un komunidat, un sosiedat ku ta asina tur kos ta bai rápido, tur kos tin ku pasa lié. Antes hende muhé ta keda kas, awor aki bo ta mira ku hende muhé ta traha, tin bia asta mas ku hende hòmber, tin mas responsabilidat ku hende hòmber. Esei ta desbalansá nos famianan? Òf ta nos mes no sa mas? Sí, bo, mi mi ta kere nos mester sa kon pa handle e, no? Dus pasobra lógiko por presentá e situashon ku e señora ta mas enbolbí, te asta bèrdat, manera bo ta bisa nan a dicho ku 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 den su trabou, den den su aktividadesnan. Pero si tin un bon understanding ku otro, si tin un bon palabrashon delantá di esei, e no ta supos si tin ningun problema. I ta esei nos ta mes hopi, no? Mes di e komunikashon ku otro. Esei nos ta topa den nos den den nos kaminda ku matrimonionan hopi biaha ku e komunikashon no t'ei òf no t'ei sufisientemente. Anto esei, si esei t'ei, lógikamente por Hasi sierto palabrashonnan ku otro. Anto si tin e palabrashon einan, pakiko mester tin problema si tin duidelijkheid ken ta hasi kiko, kon, etcetera. Pues esei no mester ta ningun problema pa bo kontinuá ku bo famia. Si bo palabrá, bo tin komunikashon ku otro, komprenshon pa otro, esei ta hopi importante, anto e por ta un famia hopi felis tambe, ningun problema. Ok. Mi tin wak tante Lena paso E pregunta ta, Tante Lina tabata tra? Sigur ku si. Si? Ok. Pero den kuinsamentu di nos matrimonio nos a kumbiní ku otro ku lo mi ta ei na kas p'e muchanan. Ok. Anto ora muchanan ta na skol? Si. Ora muchanan a kuminsá bai skolnan haltu ku nan ta mester mas ta nan henter dia na kas, anto e ora ei, ora Andres yega havo, Herbert tambe a bai Hulanda, dus e ora ei Ja, ma ja, un bida muchu eentonig, hè? Koffie drinken hier, koffie drinken daar. Anto ora, bèrdat, bo a bo mes a kuminsá wak si bo por bai traha, unda bo por traha. No duna muchu tempu tampoko n'e trabou pa bo ta ei ora ku e yu mester bo ku ta ei ainda, no? Si tantu un eskoho ku nos a hasi na un dado momento, por tin otronan ta skohe otro. Nos e momento a sinta komodamente ku otro i palabrá, bon, nos ta ba, nos tin e deseo di tin yu, ki momentonan nos nos lo tin e deseo di esei, so nos no, den nos matrimonio nos no a, yu no a presentá mesora, segun mi ta dos aña despues. Dos aña despues, si. Pues nos a hasi sierto afspraaknan ku otro, ke ora nos a kuminsá esei. Esei tempu ta importante pa tin anto. Si. So esei tambe a bai otro. Si, pero nos a spreek af tambe asina, no? Ok. Esa palabra ayuda bin. Ok. Si. E afspraak ta tei tante Lena, ta bai la bai otro. Bo ya anti moña hasi. Pero na momento ku e palabrashon a bin, bo ta bisa hende ta krese, hende ta kambia. Anto mi ta kere esei ta un hopi importante ti bo a bisa hopi bia e komunikashon, e konfiansa. Mi ta sinti ku ok nos a palabra esaki pero sinku aña pasa, seis aña pasa, Luchi bo sa e palabrashon en ta sinta mi mes kon mas. Kon mi ta kart an algu asina? Si, no, manera bo a menshoné, Dushi, e koki no ta sinti mi bon mas, di nos por papia riba dje pa tal i tal i tal i tal motibu. Ta posibel ku bo tin bon rason i tambe mester por ta komprendibel ku E esposo na e momento ei mester por akseptá tambe, hey, ta great tambe ku mi kasá tambe ta enbolbí den e situashon ei for, den su trabou, kisas den un estudio ku el a hasi o un deseo ku e tin pa realisá algu den su bida, why not? Mester por, mester por. I esei no mester ta algu ku abo ta trese dilanti e momento ei komo señora, pero e por ta un onderwerp, un tópiko di kombersashon riba dje. Kiko ta e momento bèrdat kon nos ta Yega na bisa wel berdad awor ta e momento mi ta move mi ta bay tambe drenta e mercado laboral pa loke sea bo bo ke haci e momentonan e deseo cu bo tin pasobra mi ta kere ta bon pa e comprension t'ey pero ta bon pa e hende muher tambe un dado momento si e tin e tarea super bunita di por trece procrea di crea yu ei na trece na mundo pero banda di dje logico hende muher tambe tin mucho mas tanto cosnan ke por demostra tambe before amen dicon no mester por pone riba mesa y combersa mester por tin understanding mi por imagina mi e momento e esposo bisa no. Mester por. Dus ta palabrá Dus gewoon i mester tin komunikashon. kurashi. Sí. Papia ku otro. Papia ku otro riba dje i tin Kon kon komunikashon. Dandelion so bibia ta e hende muhé ta sinta ku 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 the brok in the camel nan ta bisa ta abo ta sinta ku e kos pero bon sa kon aserk'é den e situashon den boso matrimonio Dandelion ora ta tin situashonnan el a mami ku karo manera don't go there ora ta tin momentonan ku mi ku bo ta pensa van e kos aki no ta bai bon mi no ta sinti mi bon Práktiko, kon Danielena tabata hasié? Bon, dependé, Of no? ta hasié ainda? Sí. Bo ta buska okashonnan, no? Ok. Okashonnan pa bo trese un punto dilanti. Bo ta kore trese pa loko. Pasobra bo tin ku wak kon bij sta di shon, kon e ambiente ta e ora ei, bo sa? Sí. Por meestal bo ta trese e puntonan ora bo ta gezellig huntu òf ora bo ta komiendo algu ku esun gusta. Ja. Anto bo ta cuminsa poco poco hasta que trece cos dilanti. Ah, bo ta drente suave. Suave asina. Mi mama ta bisa geslepen. Juist, juist. Dus esey tambe ta un tip, cu ora bo ke combersa algo delicado bo tin cu busca of bo tin cu crea e momento apropia pa por papia esakinan. Ok, laga nos cue e famia manera nos a papia rato pasa, bo tin mama, tata ke yunan. Bo tin e yu ta bin, nos ke un algu práktiko. Mama ku tata tur dos ta traha kuarenta ora pa siman, tin dos yu, yunan chikitu, seis, shete, ocho aña òf so. E yunan ta kuminsá ku nan mesun aktividatnan. Kon tin ku regla e hiba buska pa niun hende no sinti ku, ey, ami ta hasi mas ku bo, pasobra tur e kos ta ta frikshonnan ku por bini, sin papia riba e parti finansiero ku nos a topa un bes aki tambe. Kon bo kon bo por balansa algo asina? Bo tin ku bisa e yu no, paso ta muchu, mama no por mas. No, nos tin ku realisá ku na momento ku yunan presentá, wow, ta un regalo asina bunita i presioso i responsabel ku nos ta risibí. Pues mester inbertí, dus dediká tempu sufisiente na nan. Souiso. Si bo sali for e punto di bista ei, mi ta kere mester por ta posibel ku nos por tin un understanding, ami ku mi kasá huntu ku otro, kon nos ta ban invertí òf kon nos ta ban re reorganisá nos mes, nos tempu, pa nos tempu, nos yunan haña e atenshon. Esei mester ta klarito. Kome nos dos mester ta di akuerdo ku otro, e yunan ta sumamente importante pa nan haña e atenshon akinan. I si nos sali for e punto di bista einan mi ta sigur ku mester por yega na afspraaknan ku otro, mester por yega na palabrashon ku oke. I den nos kaso tambe nos tabata purba hasié, nos tabata tin, nos dos ta purba, mas mihó ku nos por pa palabrá ki ora bo ta pick up, hasi tal, ah mi por sali un ratu for trabou, mi ta kue nan un ratu pa bo, mi ta buska tio, tanta, bisiña, amistadesnan ku ta bai e mesun lès, bo ta pick up un ratu pa nos, nos tabata pick up yudan di bisiña pa trese kas. Dus asina entonces bo ta palabrá ku otro pasobra e ta keda importante pa e yunan ei bèrdat haña e inbershon einan den nan bida tambe, e atenshon einan. Pasobra nan mester por lanta den un kas di mira bèrdat e esfuerso ku mama ku papa ta hasiendo pa nan ta oke. Esei lo duna realmente un kos asina, un deposito den nan bida asina bunita i importante ku e kos di nan lo balor'é asina tantu ku nunka nan lo lubidá riba dje. Te awe mi yunan grandi kaba i nan ta menshoná tin ora e tempu ei ku nos tabata bèrdat tin ku pick up amigunan di nan tambe ku ta bin den bisindario etcetera. Esei atrobe Necho ta kos di kuarenta aña, sinkuenta aña pasá. Pero e ta Awendia. kambia, e ta kambia pa aña binti, binti, binti un, Sí, binti e no un. ta supos di kambia, Ok. ok? Pero awendia nos ta birando, nos, nos, e, e, bèrdat, nos, nos ta asina hanshá ku nos aktividadesnan purá, nos ta birando asina egoista. Ami no, eso, ami no ta por yuda na e momento kina. No, nos, nos bida ta kambiando di tal forma Ku nos ta birando manera isolashon ta nos ta kriando, no? Nos nos no tin ambiente mas, nos no tin amistadesnan mas, nos no tin bisiña mas ku otro te hasta nos por riska bisa. Pa bèrdat por yuda van op eigenlijk e peso ei i e kos asina importante na di nos yunan, nos nos bisindario, tur eseinan awendia dus a bai pèrdí. Ke men nos mester papia riba esei bèk kon si. Por hasié anto, si esei no ta bai mas, pero e mucha bin na mundu, e mester di atenshon, e tin ku bai un lès. Sí, pasobra e mucha tin mesun nesesidat ku kuarenta, sinkuenta aña pasá, esei ta kambia. E tin un nesesidat i nan ku mester wòrdu yená di dje, i e mucha ta expect esei di su tata ku su mama. Papi, maya, falta bo no a bin wak mi lèsnan ora mi a hunga beisbòl. E ta expect esei, ke men nos mester ta atento kon nos ta bai vul in i tòg yuda den esei. I te hasta mi ta riska bisa ku ta importante pa te hasta e werkgeversnan, dus dunadó di trabounan te hasta wòrdu tene kuenta ku esei. Pasobra si e mama ta felis i trankil na su trabou pasobra su yu ta oké, kuantu mas e lo no por produsí pa e werkgever einan? Ke men te hasta einan nos mester Eigenlijk nos kultura, sosiedat mester por realisá pa ahustá na esei. Pasobra nos ke krea komunidatnan felis. Komunidatnan ku bèrdat oro por respondé riba lokual ku nan mes ta ofresé di servisio. Ke ben nos nan tambe mester invertí i yuda. I mi ta sinti hopi bia ku no tin e fleksibilidat ei. Te asta nan ta prohibí i te asta kita sèn, etsetera. Anto mi ta bisa, wow, nos ta bayendo den direkshon kompletamente robes. Einan e mester kuminsá tambe pa yuda e famia. I e werkgevernan mester realisá ku nos tambe ta parti di e komunidat i e sosiedat akinan, pues nos tambe mester inbertí den esei mas. I kon nos ta hasié? I kon nos ta hasié? Mi tin bai pa un pausa, nan a bisa mi, tin tantu, mi ta bai pa un pausa, nos bin bèk, mi ke papia rato riba e kon i toka e parti finansiero, pasobra hopi problema ta kuminsá ora no tin sèn. Bon, nos ta bai pa un pausa, televidente, permití nos bai pa e pausa, nos bin bèk, nos ta kombersando ku Herbert i Marilena Domacassé riba famia bèk un djis den awe. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Tap tap, paga fast fast, bo ta tap tap, mi ta tap tap, tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. Na MC, MC, ta keda bin e kosnan great. Paga ku Bankomatiko, haña Flemalis tambe un bey. Ey, na mi dos tres kos mas bai bai kuné. Un manera nobo, rápido i sigurá, ta di MCB ta. E futuro mes. Paga sin contacto mes. Tap tap, paga fast fast. Mi ta tap tap, mi ta tap tap. Tap tap, paga fast fast. Keda kla rapido. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Ok, nos ta continua den awe cu nos topico Famia conversando cu pareha Domacassé. Riba e punto aki nos ta laga e pregunta den laira, Tio Herbert Tante Lena, con nos por haci pa concientisa e dunadornan di trabou ku ta importante pa nan tambe invertí no solamente e salario ku nan ta duna e e e trahadó, pero tambe pa e por tin tempu pa su famia. Sí. Mi ta kere ta bèrdat di dos banda nos tin ku mir'é. Mi ta kere e e promé instante Mi ta kere komo trahadónan, mi ta kere si nos por tin mas, kon ta bisa, konekshon ku otro, relashon ku otro komo trahadónan i nos forma nos mes i i enfrentá nos nos dunadó di trabou i kòmbersá riba e tema aki nan kon importante ta si mi haña un mei ora aki mi ta duna un mei ora aworó i ku mi yu ta kontentu mi ta kontentu kinan pa bo. I si e kòmbersashon ei por bai, mi ta sigur ku e wèrkgevernan ta e dunadó di trabounan lo ta mas dispuesto pa habri e tema ei riba pone riba mesa pa kòmbersá riba dje i por ta posiblemente, ojalá, yega na afspraknan mas mihó ku otro. I lógiko tambe ku e hendenan di gobernashonnan tambe ku ta forma policynan dus awor tambe yuda den e direkshon aki nan. Kon importante ta pa nos komunidat ta felis I pa si nos komunidat ta felis, nos nos ta asumí Elena ku e pareha, so Elena su preokupashon ta e matrimonio tambe tin ku prepará, sure, tin ku prepará su mes. Pero nos asumí ku nan hasi tur lokual ku nan tabata por, pero awor ku nan mester yuda di e dunadó di trabou, Sí, di i e nan me sosiedat sí, mes. sosiedat mes tin ku yuda nan awor. I gobernashon ku su beleid awor pa yuda den e proseso kinan. Ku bèrdat huntu nos mester hasié pasobra nos ke un sosiedat felis, trankil, sin kriminalidat òf mas mihó limitá posibel. Pasobra wor e manera ta bayendo, manera sosiedat ta ranka ta kore ta bai, ta mas problema so nos ta kreando onderling pa nos mes. I esei nos lo ke un yamada na tur hendenan ku ta. Crea beleid, policynan cu kisas ta scucha nos den. Sí. No, falta direccion, falta liderazgo. Esey ami ta sinti di dje. Nos ta Lanta biba, para y djis pa declara. biba, no Sí. tin, yes, no Sí. tin, no tin un hende cu ta bisa, Esaki aki ta nos ta bay, anto Correcto. si e ta fout mes, mi ta corigi na caminda, mi ta drecha na Correcto, caminda. sí. Tur hende ke wòrdu Correcto. aplaudí, saca Sí. por tres o inter dia, Sí, anto no, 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 no sí. ta para mane Sí. cu wes y lomba pa Correcto. enfrenta Y foral e nos situacion. beleid, Nejo, nos, nos comunidad, un comunidad chikito, Juist. 20 y pico mil hende, nos no por handle e cos aki. Ta yega momento te hasta nos por bisa esunnan cu ta bini di Europa ni tambe, ey, wa, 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 wara un rato, nos situacion Sí. kinan ta diferente, Sí, shownan. sí. Nos ke pa e ley cu bo ta bin cu nenan, great, nos ta tum'é, pero bo tin cu tene cuenta si cu nos 20 mil hende kinan, ta asina cu nos por handle cu ne. Juist. Y nos ke pa bo Sí. tene cuenta cu mi. Mi ke, mi ke mira un hende tambe lanta para y bisa esey. Na esunnan ku ta bin kuné. Mi ta mi ta mi ta sinti falta di esei mas. Por ta awor mi ta drenta den mi ròl di pasado un tiki na na ex-gezelschap. Por por tabatin un No di bai bèk, ken tata. sabi. No, no, ta drenta di absoluut. Den break nos a papia riba planifikashon. Nos no ta bezig ta plania. Ta ora ku mi ta kòrda den siman ku mi ta tin gesprek ku mi mama, e ta bisa mi, mi mama nunka no tabata fia kos. E tabata bai, e ta mira, e sèt di sala ta 2000 florin, e ta spar spar i e a kumpr'é kèsh. Awendia E goin ta tras asina. Nos ta un asam, no? Ah, un asam, ah, ta otro cosa. Famia ku hunte i nos kala un ta spar tantu. Abo ta januari abo ta haña, februari abo ta haña, asina. Bo ta ta kumpra un kos ku bo kier. No ta ta cash, no ta tuma kos fásil. Pero kon kon nos pega bèk na e planifikamentu ei pa nos tin un bida strukturá? Pasobra mi ta di akuerdo Ku Tante Lena e ta parse manera nos ta biba pa awe, nos ta biba pa awor aki, si mi tin treshen dòler, mi a sali mi a kumpra un Michael Kors, no el a kaba. Mañana nos ta wak kiko ta sigui. Bo nos den nos geval, nos mayornan ta kuinsa ku bisa nos, bosan ta kanando un tras otro ei, kon ta e hasi? Mester bai traha un kas, mester buska un tereno, mester wak kon pa kumpra bloki, dus nan ta kuinsa pusha bo den richting pa bo Cuminsa pensa di esey. Mester cuminsa sconde tempo bo ta ta cumpra un un set di tayo bo ta pone pusha bo e cama warda pa ora ta cla. Dus bo tabata plania, nan ta yuda bo plania na nan manera trankil, hunga un sam, haci kico pa bo por cumpra tal cos, asina ey tur cos tabata por plania. Te hasta bo bo receptie di casamento tabata worde plania prome cu bo casa. Dus ta esaki tin, e senki tin, Esaki tin envelop. Ora e kaba, el a kaba. El a kaba. Dus esei nos ta bai hasi pa e resepsi. Nada di mas di menos. Dus nan tabata yuda nos organisá i plania. Awor aki un tin esei mas. Si mi a mira abo ku e bistí bunita, mi tambe mester kumpr'é. Anto si mi no por kumpr'é, mi ta fi'é. Anto ora es fin Bon di luna. dies luna ke tipo kos nai. Si, anto fin luna ta bo, mi tin ku kumpra kumida, mi tin ku paga debe, ta enda yega. Si, anto bo ta kuminsá fia pa kome. Si. Ku ta un kos ku ègt nos tin ku stòp di hasi, serio serio. Tercero riba e punto, so mi tin dos punto, mi ta mira mi tempu ta bai. E promé mi ke papia riba e parti finansiero, kiko un pareha, un famia mester hasi ora sèn no ta yega? Ok, mi sa stòp di kumpra, pero ta difísil. Bon, mi ta kere depende di situashon bèrdat ku tin nan. Mester tin un bèrdat, mester pone riba mesa, mester kuminsá papia riba dje, ke ta importante. Nos maneho finansiero ta sumamente importante. Nos bèrdat esei ta un di e areanan dus na wèrk e ora nan manera ta bisa. Pero nos tin ku papia riba dje i bisa abo tin bo entrada ta tantu, ami mi entrada ta tantu, nos tin tantu situashonnan ku nos ke logra den nos bida, nos ke sierto invershonnan, nos tin ku atende ku nos yunan. Dus un palabrashon i si ta nesesario un guia tambe pa yuda ku kuné. Mi ke men tin bia bo ta 30 famia i sa kon bo ta manehá bo sèn, pasobra bo kier sa bo ta sigui maneh'é mesora ora bo tabata soltero. Anto einan por ta un guia por ta di ayuda. Pero mester tin palabrashon eiden tambe. E no por ta asina ku di repente mi a mira un kos bunita mi ke bai p'e wou. E no ta palabrá, nos no tin riba dje. Esei ta ta trese sorpresanan den matrimonionan mi ta riba hopi i tenshonnan oro pasobra di repente ta e kasá trese un kos ku nan a kumpra nos no papia riba dje. Anto e e por ta e ta zona masha bunita e ora i fri ku di repente e no ta wòrdu akseptá i apresiá. Pero e preshon ku e tin riba dje awor di e parti finansiero, nos nos no ta bezig na e momento e mire ku e preshon e lo bai trese te hasta, no sa, konfrontashonnan i te hasta e ta trese tambe separashonnan innesesariamente. Komunikashon atrobe. Masha importante. André, mi ke papia esaki ku bo, pordon. Kon importante ta pa pordoná? Unu, i di dos e pregunta ta, Bo por pordoná tur kos? Pordon, pordon ta un tema masha. Sí, eigenlijk ta un programa riba su mes, pero nos ta papiando di famia, dus mi mester papia over di dje, maske ta kort. Ok, loke loke semper nos hasié nos fe mucha ku bo tin ku pordoná otro, pasobra bo ta biba den un komunidat òf den un kas ku hopi hende, dus e ora ei si esun hasi bo un daño, Pordoná otro pa bida por sigui. Si bo no pordoná, bida no ta sigui. Bo ta stanka, bo ta, bo ta, bo ta keda manera un amargá ku otro. Dus esei a bini fo'i kas, mester pordoná otro. Mi ta tin un tata boka masha grandi, zunda henter ora, pero e hòmber aki anochi tabata kla pa pa pordoná, pa brasa sunchi promé ku subi kama. Dus e tabata pordoná mas I pidi ku, pordon. sí, i ta pidi tambe, pordoná mi ku mas robes. Pero einan bo ta mira atrobe kon bo ta lanta, no? Bo tin ku lanta, e tin ku kuminsá, e tin ku, bo tin ku kreé den kas komo mayornan pa nan siña pordoná, abo tin ku pordoná pa nan yunan tambe por siña Dus pordoná. ta e ehèmpel. Ehèmpel, semper. Awor, mester pordoná tur kos? Ah, Bo, Contestá o. E ta, e ta difícil, no? Bo tin ku papia, bo tin ku papiele, bo tin ku drumi pensa riba dje un par di biaha, bolbe papia, despues bo tin ku ya, wak pa e no sigui mas, anto purba lubid'é, no? Pordon'é i lubid'é. No bisa si, M'a pordoná, pero mi n'ta lubidá. Na, klaro, bo, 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 ku bo ekspres'é ya kaba, kla ta, bo, bo n'ta bai lubidá. Pasobra naturalmente e ta keda herida, nan ta keda e, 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 e liteken, no? E, si, di e, e, e herida ta keda, bo ta mir'é, bo ta kòrda, bo ta sòrg pa e kos no pasa mas ku Tu asina bo ripará kiko ta biniendo den richting ku por bai pasa, bo ta want'é. Bo ta want'é p'e no pasa. Dus akinan bo ta bisa bo ta bo ta bo mes tin ku bai purba bo bida pa pa aseptá kosnan i pordoná kosnan i laga bai. Sí, pasobra hopi bia tambe e kos ei ta stroba bo den bo bida di trankilidat i pas, no? Dus I pero bo mester tin un bon partner berdad pa yuda bo den esei. Ta sumamente importante pa e partner guia bo den e procesonan, esun cu a ofende bo por ehempel, dus cu tambe ta yuda den esei, e ta step out i bisa hey nos tin cu atende, nos tin cu ban lubida e koki dushi, ma i si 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 bo por keda pidi pordon henter bo bida, dushi pordona mi, cu berdad e dia na na cinco aña pasa, dies pasa aña pasa no m'a ofende bo, pordona mi, nos ta lubida e koki, pasobra tin bes Señor mester bring e op, na trece dilanti. Anto, anyway, e, e ta un, e ta un, mi ta kere un posishon ku bo ta tuma, un postura ku bo ta tuma di pordon. Ta un postura e ta, un desishon e ta. Anto un kos ku manera bo ta bisa Neisha por ta, e tuma tempu pa lubida algu, pasobra si bo ta kana ku un herida, un scar i nan, bo ta mir'é, bo no ta lubid'é. Pero un dado momento bo mester splika bo mes si ku mi mester kit'é un banda, mi no por pone riba mesa mas, e ta stroba nos relashon. So mi tambe ke ta felis, mi tambe Berdad ke hiba un bida otro wo. Anto teniendo en cuenta kesey y. Papa Dios tin ku yuda bo, duna bo forsa pa esei, pasobra tin kosnan bèrdat ta hopi difísil pa i tin kosnan ta tuma mas tempu pa por yega na tòg lubidá. Pero. Mi kere honestidat ta algu hopi importante ora nos ta papia di pordon. Nos ta open, mester ta open ku otro. Mester tin hasta stand up i bisa, ey dui bèrdat m'a ofendé bo. I esei hopi bia nos nos ta nos no tin e kurashi pa bisa esei. Oke si mi a pordoná, oke. No, habri bo boka bisa, ey ami a faya ku bo. Ami a ofendé bo. Ami a okashoná ku na e momento ku nos no ta felis ku otro. Si na momento ku bo determiná esei i akseptá di e formanan, wow, bo ta duna dus eigentlik e forsa den e kas ei, e forsa ei den e matrimonionan pa bèrdat e otro por lubidá, e tin e kurashi, ánimo i forsa pa lubidá pa asina por kontinuá dilanti. Ne, necha hopi bia tambe, no? Ta esun ku no ke pordoná. Te a ocasiona cu cos a bira cu E situacion cu ta. Aha. Juist, Dus si. tin cu dile Woman direct. up, man up, anto pa bo mes na prome lugar, no? So bo no ta pordona pa un otro, bo ta pordona manera ti Herbert cu Andrea ta bisa, pa bo mes pas, pa abo por sigui, pa bo no ta stanca den bida pasobra bo tin un cora cu bo por duna algo cu bo no tin. Great. Awor, pa nos yega na famia, so nos tin net un minuut pa nos por wrap it up. Pa nos yega na e famia. Ora nos ban wak, nos ke tin famianan felis. E ta tuma desishon, komunikashon, onestidat, pasenshi i amor inkondishonal. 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 Pasobra na momento ku bo bisa des den bo relashon, Elena mi ta stima bo, pero si bo hasi tal i tal mi no ta stima bo mas. Ya, ya. No por, no por. Ke men, nos tin ku realisá ku nos dos ta den e kos, den e barku kinan. Nos tin ku realisá ku nos dos ke ta felis i nos a primintí otro ten ora Dios tuma nos over. Toch? Ey, si no ta asina, anto might as well make sure ku nos dos ta felis bastante ku por. Esei ta nifiká ku nos no ta ofendé otro na kaminda i nos ta hasi fout. Otro hende no sta. Pero nos mester ta kla pa ku e tende pone riba mesa mesora, ey Dusha yera òf awor riba bisa un tal kos i koe no sinti mi bon. Mi a sinti mi inkomodo kuné. Nos por papia riba dje i esei nechi ta hopi tiki tambe. Nos no ta papiando ku otro mas. Nos ta kon bisa otro kos. Nos no ta komunikando ku otro. Hey, hasi tal, koe buska yunan pa mi, mi no por awor. Nos no ta komunikando ku otro, den sentido di kombersá ku otro i yega na konklushonnan huntu. Pasobra nos dos mester bira unu. Si nan a bisa nos hasi nos, nos mester bira unu. I si nos kada un tin nos kos, nos no ta unu. Nos abo ta bai links, mi ta bai rèks, e koke por bai por ora. Pues e ta, e ta, e ta tuma tempu. Pero e ta interesante i dushi, mi ta bisa. Sí. Bo, mi tambe ta den dje pa nuebe aña kaba, anto mi ta bisa ku e no ta. E no ta e trabou di mas fácil ku mi ta tin den mi bida, pero sí esun ku ta duna mi mas satisfakshon. Anto esei mi por duna di kurason na kada un persona, anto e ta kuminsá ku felisidat propio. Pasobra ami ta biba mi bida di e forma ku mi no por duna algu ku mi no tin. Mi no por bisa bo ku mi ta stima bo si mi no ta stima mi mes. Mi no ta bisa, mi no por kuida abo Si mi no ta cuida mi mes. Des cuminsa na balora bo mes, stima bo mes, aprecia bo mes, anto sobra e ta bay di mes. Di mes nos tin cu traha pasobra mane ta bisa tin cosnan ta pasa na caminda cu bo ta mane ah! Pero nos por bay. E lo sigui pasa, e lo sigui pasa. Bon. Tio Tando masha masha danki. E un placer. Nos lo invita atrobe pa nos combersa riba e pordon pasobra esei ta importante tambe pa nos por pone atencion na dje. Anto ya, no, nos ta topa. Dios mi ta bisa feliz dia di fiesta ainda. No, nos ta topa. Tur cos bon. Danki. Televidente na abo calanta awe cu un tiki kibra di salud, pronto recuperacion, tur cos bon. Si bo ta celebra bo hacimento di aña of un fecha especial, Enjoy it. For di aki, brasa ku sunchi grandi bendishon pa bo. Mañan nos ta ya atrobe, nos ta bai kombersá ku Ferina van der Hoek riba, ah, riba bo mes, riba coaching, desaroyo personal. Ki mihó manera pa nos sera nos siman ku check back riba bo mes. Mi ke terminá ku e quote ku ta bisa, The love of a family is life's greatest blessings. Dus, si bo tin un problema ku un famia we, bèl'e, pidi pordon, pordoná. i laga bai. Felis dia! Nos ta e mañan atrobe den otro awe i semper semper e tempu ku bo tin ta pa awe. Te mañan ku poder di Dios. Danki. Thank you, thank you.